Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyólla maincé fúinto no sá awa? Mahor hotá zin hoóri, mahér hotá onoráttu gom no laibo ólla. Ze tarikor mazé Bangladece thiañ há de yián Mogottú zano giyói, Mogor uggúa dhúlinor fuattú dó thiyó giyói. Mahér ekkán moór maijjé giyói de Bangladecór zoriya añára Arkan yián kobza gorí fari yó, Moge furafuri biccác yián gorér. Indiyar dó no. Toi yá Mog bagiye Arkanottú, baár decóttu nicá beci, fiñca beci, tarár maa boinainor cúnar cíyol beci dó, Bangladecór gúc hábaiyóre thiya, Bangladecór thiya garái Moge dec yián azad goittó saádde. Toi Bangladecór mazé hodún ulumaye kounsel asé, Islami dorot ekka ekka asé, tarár zoriya Bangladecór sorkare muúmikká théli zai no faredde, othoco zodi zennúa Jamate Islam asé, ibáye zodi théngkua no goittó, etodin Rohingyare dók Mog bagiye céc gorí felaitó. Toi Allah taala Bangladecór mazé beggún hóraf yián no buijjó, Bangladecór mazé Islamor dorof asé de, Islam, zun Jamate Islam asé, taráttu ekka lot fa zai, onorá e siyasot gorí só. Toi yá ehón Mog bagi zennúa asé, buijjó né, Rohingya koum, añí hotá honnán onorá tuli dóri de. ICC-r kuúrottú dó Rohingyalla warrant thík goijjé de. ICC-r kuúre zuab diyé de, dunúa koum miliyóre maijjé no hoó. Hodin añára sóge dekír, uggúa maincóttu uggúa maincóre bicí rahámot sára zulúm goríle manúic íbattú zuab diya foré, hoiyóre Mogoré zettó zuab diyé, Moge hoódde, iín ICC-r kuúrot dó thók goríyóre Rohingyar kemfor mazé militari toiyar gorí Mog komiuniti loi lorai goríbolla, ei Mogor ya motto Mogor zun midiya asé, iín tulá der abar. Ó Rohingya kemfot asó dun, gorónor bútore asó dun, úñciyar, ki hoór úñciyar? Folostinor maa boinainor dóil, Folostinor dóil, abadul abad, e Mogor jenosaid iín tuáñra fúrai no faribá. E dórar mazé tuáñra noóile Rohingya koumottú ek sára zobin óile laibo. Añárar mastor Nurul Amin sáb, mokón Allah ibáre jonnot nosib goríba, hoói hoói giyé de duniyaittú. Añára yó onoráre hoói hoói zargói de, hotá hoói fúrai no félaiye, hotá iín mone raikkó. Tuáñrattú Mogor tole táile motto tuáñrattú Folostinor maa boinainor dóil, mani tuáñra nosol ke nosol, tuáñrattú mair há foribo Mogor mair, Mogor gulamir mazé, Mogor hátta mara, tuáñrar zindegani hótom ói zaiboi. Hétolla bóli zennúa Rohingya gomot dahóre añára sóge beggín dekír, onorá yó dehó. Rohingya Salvation Army zennúa asé, Háfez Ataullah sáb ibá, Allah mofurunore háir gorouk, ibá jamatot saát di. Buijjó né, bázi ól, gom hóraf beggín dehó to, baf sinor, otto sinor, foicá no sinor dohón no asé. Beggín milaiyóre Rohingya Salvation Army saát di, Arkanor mazé resolution goró, nizor hók olla loró, moilleyó cóhid, no moilleyó cóhid, gazi buli buijjó. Allah beggúnore háir gorouk, mokó mahól ata óidde. Bangladecór rasta ye dahái diya belai, baár kulor mazé hone hondilla goijjé de yiáno dahái di, ya tuáñrattú, onorá añárattú miliyóre, rasta ziyánot gom yiánor mazé, bismillah hoiyóre saát di, Subhanallah mukót rakí, Allar de Rosule ki goijjé de yián kolofor bútore rakí, muúmikká za foredde. Hotó óilde dur, rakí baro aziya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.